Les meilleurs jeux sont les plus simples. Vous voulez survivre? Respectez les règles. Vous avez identifié la victime? Un morceau de casse-tête. Mais Jigsaw est mort depuis 10 ans. Ce n'est pas lui. C'est impossible. On a trouvé ça sur la victime. La vérité mènera à votre liberté. L'homme qu'on traque est mort. C'est un imitateur. Vivre ou mourir. La décision vous appartient. Vous savez ce qui se produira si on ne suit pas les règles. Le sang trouvé sous les ongles de la victime est celui de John Kramer, le tueur surnommé Jigsaw. Mais c'est impossible. Il a dit que c'était un jeu. Personne ne peut gagner. C'est Jigsaw. C'est pas terrifiant du tout.